Uuesti või? Ei usu. Ta väänud, et kätsa ei saanud, et kätsa ei juba kaanud.
võttis vastu. No aga siis, kui ta nii kiiresti tuleb, ei ta saanud võtta. Tõime uuesti, jah? Suurem poiss saab. Suurem poiss ei saab püsti. See on hea, see on vihjas. See on hea üles. Nüüd kerge poiss, sellega tõmbab uuesti pikalt. Tüüpi peas, siis teiskord veel. Jaa, pidu kaandalt. Kaatutab uudest teistpidi, et tõmbab uuesti. Ei, väga elaks. Sõppu, see on üles.